18 warga Kabupaten Kepulauan Yapen, Papua menjadi korban akibat speedboat yang ditumpangi diterjang angin kencang dan gelombang tinggi. Saat ini tim SAR menyatakan 17 korban hilang dan 1 korban meninggal dunia. Sebuah speedboat atau perahu cepat terbalik akibat badai dan gelombang tinggi di perairan Tanjung Andei, Distrik Raimbawi, Kabupaten Kepulauan Yapen, Provinsi Papua. Kepala Kantor SAR Biak Kundori mengatakan insiden itu terjadi saat speedboat yang mengangkut 21 penumpang bertolak dari kota Serui menuju kampung Waindu pada pukul 16.30 waktu Indonesia Barat. Namun dalam perjalanan, speedboat diterjang angin kencang dan gelombang tinggi hingga akhirnya terbalik dan tenggelam di perairan Waindu sekitar pukul 20.00 waktu Indonesia Timur. Baik, izin Bapak untuk perkembangan operasi selanjutnya. Kami tetap melakukan luas areanya diperlebar dengan memperhatikan situasi dengan memberikan hal lainnya sifatnya urgensi di lapangan. Nanti kita koordinasi saja tetap dengan panglima TNI APRI. Tepatnya tanggal 27 Desember 2025 kurang lebih sekitar jam 12 lewat masyarakat yang mencari mendapat 1 jenazah perempuan, dan setelah kami identifikasi pada keluarga dipastikan bahwa korban yang ditemukan atas nama Sarah Injoroweri. Pada proses pencarian, tim SAR gabungan berhasil menemukan 1 korban atas nama Sarah Injoroweri sekitar pukul 12.30 waktu Indonesia Timur. Korban ditemukan pada jarak sekitar 3,7 nautical mile dari lokasi insiden dalam keadaan meninggal dunia. Korban pun langsung dibawa ke Puskesmas Waindu untuk penanganan medis sebelum diserahkan kepada keluarga. Selain penyisiran menggunakan kapal, tim SAR gabungan juga melakukan pencarian melalui udara menggunakan pesawat milik TNI Angkatan Udara.